Davido don do am again. Davido don make us proud again. Yes, so my people, Davido don receive another expensive award. And this award, my people, dey come from NMPA. Hey, hey. The way wey e be say dem take recognize Davido for the songwriting contribution wey e do with Chris Brown, and the title come be Under the Influence. Na im be wetin dey trend up and down now. A lot of people really dey jubilate with Davido. A lot of people really dey celebrate. Why? Because dem say e no easy o for this brand to give you award. And this award na im be wetin most of top artists dey pray put. And the thing now come be say na Davido and Chris Brown na im do this song together. But because say na Davido na im write the song Under the Influence, na im make dem give Davido the award. And dem say this song, after Davido and Chris Brown do this song together, dem say the thing really make Chris Brown blow no be small. Hey, my people, this one really show say, hey, old cat is always old cat. When Davido talk about old cat and new cat, some people dey drag Davido up and down. Now dem don dey see the reason why. Many people say yes, so dem like this award and the way wey e be say dem take write am. Dem say dem dey very, very happy, so that people go know say yes, Davido dey very, very good when it comes to writing of song or composing of song. Well, my people, this award na December last year o, na im Davido get this award. Na December last year na im dem certify this award. That was 31st of December 2022. Una know say that period, Davido no dey for media, e no dey go any event at all because of im late son. Una know say that time, e still dey mourn im son. So this time around, dem need to, you know, acknowledge am with that award. And as im dey for Amen for some time now, na im the award go back to am. Yes, my people, I dey very, very happy for Davido, because anything wey you dey do, if you put seriousness, leave the rest things for God. Na im be wetin dey happen to Davido. When dem dey drag Davido up and down last month, last 2 months, I know say yes, something great dey cook. And finally, my people, see where the dragging dey let e haters dey go, carry e haters dey go now. The dragging, God let e haters know say yes, so na im create Davido, na im send Davido come this world. So no man or woman go fit pull Davido down. So my people, yes, this award, the way wey e be say e dey ring azoto for Jesus for media, na im be wetin dey sweet me for belle. 30 GB, BG, Davido fan base, all of them dey very, very excited. I just dey follow up with wetin 30 BG dey write for comment section since. Yes, e really dey good o to be a part of that group. Dem really dey do wonders, and the way wey e be say dem take dey celebrate Davido, e join o, e dey contribute to how Davido take dey increase for everything wey e be say im dey do. You know, when you dey do something and people go dey, you know, dey tell you say yes, carry on, you are doing well, your energy go dey improve, your strength go dey increase every second. Na im be wetin 30 BG dey do to Davido. And if you never belong to that group, you dey waste time o. Why? Because that area, that people, dem be joy giver, no be small. Well, my people, I dey very, very happy for the baddest for this good news. Why? Because this award wey im just carry enter house so, na wetin a lot of top celeb dey pray put o. This one big pass Grammy award o. Hey, OBO no dey disappoint. Una know say im talk say OBO no go minus. Na im be wetin dey happen now. Im no dey comot o, for im to reduce. E go dey increase every second. Lover of good things, abeg join me celebrate grace with Davido. Why? Because na only son of grace like Davido na im this kind of award dey reach im hand. I dey very, very happy for the baddest. Why? Because If you dey hustle well, God no dey leave you at all. If you be person wey e be say you get that strength to hustle and that gift wey God give you, you no dey use am take dey play, you no dey use am take dey do shakara, God no go ever leave your matter at all. Na im be wetin dey happen to the baddest. David Adeleke, a big congratulations to you. Dem say this award na December. Based on say you come dey for one place, just dey mum your lesson, na im dem reserve this award for this period. I dey very, very happy. Anytime wey e be say e take reach your hand, na you get the thing, because Baba God don already ordain am. Yes, my people, I dey very happy for Davido. Davido deserve this award. Why? Because na somebody wey e be say dey hustle well well. Imagine person wey e don travel comot from house, dey hustle, dey go. Then tomorrow you wan come drag Davido. God no go gree. If you drag am, God go turn that dragging to wetin dem dey call congratulation. Yes, my people, I dey very, very happy for Davido. You wey e be lover of good thing, abeg, drop your congratulatory message for the baddest. Why? Because na only him na him fit do this kind thing. I dey always talk am o, see am, eh? Hey, hey. If you wan drag Davido, no just bother, just use that strength take drag yourself so that you go blow. Because the more you dey drag Davido, the more Davido dey blow 24/7. The dragging no even dey reach where e destiny helpers dey. The more dem dey drag Davido, the more Davido dey go up. Some people don even dey wonder now say, abi dem dey pay people make dem take dey drag Davido? Why? Because the dragging no dey affect am at all. E no dey carry career go down. Instead of the career to go down, the career dey go up 24/7. My people, I really dey very, very happy o for the baddest. Why? Because person wey e dey hustle well, person wey e be say no dey use the business take dey play, na im dem dey give am award. The meaning of award be say na who dey do well, na im dem dey appreciate. So my people, yes, Davido don prove to the world now say yes, he sabi write song, and na im make him be wetin dem dey call old cat. Lover of good thing, abeg no waste your time. Drop love emoji for the baddest. Why? Because na him be the man wey e be say dey give all of us joy for this app. Well, make I leave una for now. To all my amazing fans, may God bless you. If you never dey follow me for my Facebook, abeg do am now. If you never subscribe to my YouTube channel, abeg help your sister subscribe. And no forget to hit on that notification bell in case I upload new video. Make the thing for reach you on time. To all my returning subscribers, I love you all. Hope to see you guys in my next video. Please help me to share, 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 share. Bye.